Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Saudara mahasiswa dan mahasiswi Universitas Terbuka yang budiman, kita masuk dalam inisiasi yang kedua. Dalam inisiasi kedua ini, topik bahasan kita adalah media dan masyarakat. Ada pandangan yang menjelaskan apakah media merupakan bagian dari masyarakat atau justru media merupakan suatu yang otonom, yakni memiliki cara-cara sendiri dalam mendefinisikan dirinya sendiri tanpa campur tangan dari masyarakat. Terlepas dari pandangan tersebut, yang jelas antara media dan masyarakat dapat berhubungan. Media dapat mempengaruhi masyarakat, sebaliknya masyarakat pun dapat mempengaruhi eksistensi dari suatu media itu sendiri. Dalam inisiasi kedua ini, secara lebih terperinci ditunjukkan adanya hubungan tersebut. Misalnya, media dan anak-anak, media dan perilaku remaja, media dan perilaku prososial, media dan kekerasan, media dan pornografi. Bahasan-bahasan tersebut jelas menunjukkan adanya hubungan nyata antara media dan masyarakat. Terima kasih banyak, selamat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.